Abadlali beliqela lebhola ekhatywayo lakwilokisha yaseMotherwell badlala ngokuzimisela ngelixa bebezilolonga kwaye bayifumana inkxaso kubazali babo. Omnye wabo uMilani Katu. Lo mdlali uza kundingela kwilizwe laseSweden kwinyanga kaJuni. Uza kuba inxalenye yeqela leNelson Mandela Pro Skills Development eliza kuthatha inxaxheba kwitumente yendebe eGothia. Ibala endawuqala determine ba umntu as a player uzophelela phi. So mna ibala ndithathe as motivation because I want to go better places. Ndifuna indawo ezingcono. Lo mdlali unephupha lokuzenzela igama phesheya kolwandle kwaye nosapho lwakhe liyazingca ngaye. Sayivuyela lolo ngoba umntana lo not only urepresenta thina uzabe emele nelizwe eli South Africa. Abaphathi kunye nabazali banomnqweno ukuba iinkampani zabucala zifake isandla. Siyabacela abadlali bazimisele kuba ke into eyenzekayo kuba abadlali bethu abaye baphuma kuthi baya kwiitimu ezingaphezulu nathi basuka kule meko. Okunye okulandelayo management because players saxa into ephambili mamamele coach because coach bazi into zonke kubo and then nathi management ecaleni siyabaxhasa. Eli qela liza kuqubisana neqela yabathunjwa ngomhla we-16 kaApril. Ndinguzolani Moya weendaba ze-SABC liseGqeberha kwiphondo leMpuma Koloni.